naše učiteljice, pozdravljamo sve vas, dragi roditelji i druge prisutne goste. Današnju priredbu smo posvetili nama najdražem biću, a to je naša majka. Koliko nam je važna i kakvu ulogu ona predstavlja u našem životu, opisale su mnoge pjesme. Na ovom svijetu je svega mnogo, i ruža, zvijezda, braće, sestara, tetki, ali je samo jedna i nezamjenjiva majka. Najslađe je što ljudske usne izgovaraju je riječ majka. To je mala i velika riječ, a u isti maj ispunjenost. Nadom, ljubavlju, osjećajima, nježnošću, praošćaju. Koliko volimo svoje majke, iako možda još uvijek to ne znamo pokazati. Pokušat ćemo dočarati trudom koji smo uložili u ovih nekoliko recitacija, dramskih tekstova koje smo pripremili. Nadam se da ćete kroz njih osjetiti našu ljubav. Uživajte! Moja mama divno priča svake noći o nekakvim prinčevima što će doći i princeza ima neka u toj priči. Mama kaže da na mene ona liči, a izmisli čini se vrlo često imena i prezimena i sve restom. Zatim počne da mi pjeva neke pjesme, sasvim tiho jer srđače ne smije. I sve tako dok ne zaspi, dok ne zaspi ona sama, a ja tiho sasvim tiho kažem da ti spava mama. I sve tako dok ne zaspi, dok ne zaspi ona sama, a ja tiho sasvim tiho kažem da ti spava mama. A izmisli čini se vrlo često imena i prezimena i sve restom. Zatim počne da mi pjeva neke pjesme, sasvim tiho jer se rođače ne smije. I sve tako dok ne zaspi, dok ne zaspi ona sama, a ja tiho sasvim tiho kažem da ti spava mama. I sve tako dok ne zaspi, dok ne zaspi ona sama, a ja tiho sasvim tiho kažem da ti spava mama. Kažem da ti spava Toliko lijepih, najljepših riječi, da se ispriča 101 bajka. Nijedna nije toliko lijepa, toliko nježna kao riječ majka. Njene me ruke, najljepše grle, brižno nadamnom strijepe. Zovnem li samo, meni hrli, mamine ruke, neke lijepe. Mamine ruke, kosu mi spliću, njena me ljubav na put sprema.
oči nadamnom bdiju, kad odu jedva čekam da se vrate, one za mene uvijek osmijeh kriju. Kao u bajci koja se voli, smijeh djetinjstva mehko zasrebri, kad mene boli i nju zaboli, zato hvala majko tebi. Zato toliko najljepših riječi, da se ispriča 101 bajka, jedna od svih za mene ljepša, jedna od njih samo riječ majka. Ne mogu da zamislim da na ovom svijetu postoje djeca koja ne žive sa svojim majkama. To mi još ne možemo shvatiti, jer mama bude pa je nema. Onda je najbolje da je čuvamo da nam duže traje. Ti si dobro i pametno dijete, oči ti se od bistrine sjaje i zato ti kažem, mali cvijete, čuvaj mamu da ti duže traje. Ne daj da je premore posliči, ne daj da se ni u brigu daje. Gdje su tvoji junački mišići, čuvaj mamu da ti duže traje. Nemoj da se ponašaš kod čuran, nije tebe porađalo jaje. Nemoj da si grub i nekulturan, čuvaj mamu da ti duže traje. Nemoj da je sikiraš i mučiš, smijeh joj ljepše od suza pristaje. Budi dobar i dobro da učiš, čuvaj mamu da ti duže traje. Ja ne volim što ti moram reći, budi dobar, ne pravi problema, al shvatit ćeš kada budeš veći. Mama bude, pa je nema. Kogod neće poslije da se kaje, nek je čuva da mu duže traje. Ja znam da smo mi pametna djeca i da ćemo čuvati svoje majke da nam duže traju. U to sam sigurna, ali u tome ćemo ih uvjeriti kroz sljedeći poklon za njih. Za tvoje bespane noći koje si od mene krila, za brige i suze tvoje, hvala ti majko mila. Za sve moje nestašluke koje sam često činio, molim te, majko, oprosti, jer sam još malo. Za sve poljubce tvoje koje si meni dala, za nježnu i toplu ljubav, hvala ti, majko, hvala. Ova je pjesma za mamine ruke koje su me podizale s mnogo muke. Ova je pjesma za mamine oči, što su za me bdjele i noći i noći. Mamin osmijeh srce mi grije, najsretniji sam kad se mati smije. One kad se raduje, one kad se smije, neka bude dosta smijeha za nas dva. Eldare, mi u školi još nismo učili šta su glagoli, ali sam čula da je to neka radnja. Onda bi mama trebala biti glagol, ona baš je radi. Trebalo bi da bude tako, ali mislim da će nam naše Sare možda to bolje pojasniti. Doručak, ručak, užina, večera, 20 slatkih i 5 bez šećera. Vino nadoknaditi, presanicu zaraditi, mama je glagol od glagola raditi. Posoli, dosoli, zamijesi, podmijesi, dobar dan, izvoli, pobogu gdje si? Kapre uvaditi, ružu saditi, mama je glagol od glagola raditi.
Nije. Ali ipak poslušajmo našu melje i naj. Tuširanje, brijanje, košulja, kravata, vikanje, tašna, odlazi tata, popodne novine, buku ne stvarati, tata je glagol, od glagola odmarati. Tata u školi, šta ima novo, jesi li učao, počitaj ponovo, ne preskači stranice, nemoj me varati, tata je glagol, od glagola odmarati. A tata neće, pa neće, da bar ponekad kupi cvijeće. Stalno recituj, trebam dosaditi. Mama je glagol, od glagola raditi. Sad nešto da znam. Jer često naljuti svoje mame. Znam to, pa oni kriju galanti, ali mislim da ćemo to shvatiti kada porastemo, da ništa nije teže i ljepše biti nego mama. Hej, hoćeš se već jednom smiriti? Hoćeš li prestati cviliti? Hoćeš li prestati sobom trčati? I zvečkom zvrčati? Daj se stišaj, papuče obuci. Prestani lutke za kosu vuči. Ej, gdje si? Što, da si zakunjao? Daj da ti probam čelo. Joj, što ti je znojno i vrelo. Mišiću mali, lezi ti samo, dobar si ti dečko, pa svi to znamo. Samo ti lezi, polako, pazi, mamino zlato, mama te pazi. Šta želiš, šapni mamici samo? Mali, bolestan, činatan. Ovih dana vas baš prati kiša. Jeste, i meni na upade da možda ne bi bilo loše i zaplesati uz kapljice kiši. Bilo bi to odlično, ali mislim da nam to naše mame ne bi dozvolile. Odmah bi rekla da ćemo se smokriti, prehladiti i ko to još pliše na kiši. Onda ćemo to uraditi na današnjoj priredbi. Može. Samo još možda
Šta misliš, Naja? Kako se onda crta mama? Možda bi nam na to pitanje mogli odgovoriti Amela i Davud. Snaša se crta. Mama se crta najljepšim bojama koje imaš u svojoj pernici. Mama se crta kao najslađa kocka šećera u šećeru. Mama se crta nježno i lijepo, kao leptirić i kao cvijet. Mama se crta kao zvijezdica i kao najdraža ocjena 5. Da li smo svjesni kako izgleda jedan dan naših mama? O tome puno ne razmišljamo, ali sam sigurna da i ne pomažemo dovoljno da im jedan dan učinimo ljepšim. Mama, u školi spremamo priredbu za dan proljeća. Ja sam Buba Mara. Ja sam pčela, mamice, gledaj kako letim, gledaj, pogledaj me. Dobro, Buba Maro i pčelce, odletite dobro danice i donesite mi hljeb. O, mama, kako to Buba Mara i pčelce mogu ne nose? Taj težak hljeb, gdje si to čula? Dobro kažeš, Najice, Buba Mara i pčelce ne mogu ni da počiste kuću. Ne mogu ni da počiste kuću. Ne mogu ni da pokupe svoje igračke. Ne mogu, naravno. Ne mogu ni da donesu veš sa terase. Ni to. A šta onda mogu, Anure? Mogu da odlete u dvorište da se igraju puno do mraka. Dobro, dobro, Buba Maro i pčelce, igrajte se. Dobro su se snašli, mangupčići moji. A neka, i ja ću se snaći. Kad bude vrijeme ručka, vidjet će oni ko je snalažljiviji. Čuj, Buba Mara i pčelca, ja se zamajavam. A uskoro će i njihov otac da se vrati s posla. Biće umoran i gladan. Po običaju reći će: dobar dan, mama, ima li nešto lijepo za ručak? Dobar dan, mama. Ima li nešto lijepo za ručak? Ima paradajz, čorba i šnicle s pireom i palačinke s pekmezom. Bravo, mamice, volim paradajz čorbu više od svega, super, mamice. A ja, to se zna, najviše volim palačinke s pekmezom. Mamice, prezlatna si. Anure, hajmo u kupatilo da operemo ruke prije ručka. Što sam danas imao puno posla u firmi. Nisam uspio ni treću kafu da popijem. Ohladila se. A ti znaš da ne mogu hladnu kafu. Ne mogu. Ja sam imala puno posla u kući. Djeca mi ništa nisu pomogla. Kako to? Reći ću ti, kad se vrate iz kupatila, ti samo upitaj šta ima novo, mama. Šta ima novo, mama? Znaš šta? Anur i Naja su Buba Mara i pčela
U školi smo učili abecedu. Znamo da počinje slovom A. Tako je, abeceda počinje slovom A, ali abeceda života počinje sasvim drugim slovom. A koje se slovo vrati, reče naš učitelj. Jučer smo u školi učili abecedu. Meni je slovo V najdraže i najljepše. Podsjeća me na visibabu u proljeće, a ja tako volim visibabe. Ne znam baš. Meni je ipak najdraže slovo J. Ajmo da sjeti na moj malu Janju, s kojim se svaki dan igra. Nestašno je baš kao Janja. I često kada ga pišem, želim pobjeći svetski. Nema ljepšeg slova od slova S. Lijepo je, svečano, a je toplo kao sunce. Veselo je, slobodno kao sloboda i bijelo kao snijeg. Ne slažem se s vama. Nije mi jasno kako nitko od vas nije primijetio da je daleko najljepše slovo Lj. Odmah mirno poput ljubičice i jako poput najljepše ljubavi. Slušam vas i ne mogu vjerovati, pa niko od vas nije ni spomenuo najvažnije slovo naše abecede, slovo M. Zašto bi slovo M bilo najvažnije slovo naše abecede? Zato što je svakog od nas rodila majka, a ta riječ počinje sa slovom M. Majka je nježna kao mimoza, tajnovita kao mačuhica. Njezina riječ nas miluje i puni naše srce. Moram priznat da si u pravu. Majka je velik čuvar naše mladosti. Ona je još majčica, mama manica. Zaista da nema čak nebitni posao, druga slova života. Zapravo, abeceda života počinje sa slovom M. Koje ste nam darovali život, koje ste nam svoju sreću dale, Koje ste nam ispričale mnoge priče. koje ste s nama plakati znale. Što da vam damo za mnoge srebrene niti u kosi, za besene noći, za suze skrite u proljetnoj rosi? Niko nama u svijetu nije podmetnuo sigurnije rame pod teret naših svakodnevnih briga, kao što mogu naše voljene mame. Zato smo htjeli danas svi mi od srca vam reći hvala. Dragi naši očevi, nadam se da nam se niste naljutili što smo upravo ovu priredbu posvetili majkama. Neka nam se ne ljuti, jer obećavamo da ćemo neku od naših aktivnosti posvetiti i našim očevima. Naše majke ne bi bile sretne i zadovoljne da im u ovom teškom zadatku i da im ne pomaže i uz njih nema naših očeva. A ko ima najbolju mamu na svijetu? Poslušajte. Najbolja mama na svijetu, moja mama. Odakle nam oči? Rodila ih majka. Odakle nam uši? Rodila ih majka. Odakle nam ruke? Rodila ih majka. Sve na svijetu rodila je majka. Leti pjesma oko svijeta. Leti pjesma oko svijeta. Ljepše nego bajka, nema cvijeta ni djeca, dok te rodila. U životu ja sam srela mnoge dobre žene, ali je samo jedna htjela roditi baš mene. Dobra mama, lijepa
mama, samo jedna naša mama. Blago vama, blago nama, blago svima sama mama. Sad ćete vi biti prozvani, Andri, sad ću biti još tebi tu slično ne postavljati. Izvoli, kaži mamu.